No ndipanyasa voice box cholinga cha channel chino chinali tikupereka mpata kwa Malawi kuti azitha kulankhulapo pa nkhani zokhuzana ndi ndale malamulo komanso katsiro ka dziko kuno kwathu ku Malawi. Nditikhulupirira kuti Amalawi ambiri mwaona kakilipi kakuzungulira pa social media kakuonetsa olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda omwe pakali pano ali mchitokosi cha polisi pa mulandu oganizidwa kuti iwo ndithu amafuna kupha munthu pa Chingerezi amanena kuti attempted murder. Ndi Amalawi akulankhula m'magulupu ma WhatsApp mu kumayika ndithu maganizo awo pa zimene akuona pa clip kameneka. Ndipo pano panyasa voice box timafuna tikupatsireni zimene akulankhula anthu ma social media aku zokhudzana ndi kumangidwa kwa Richard Chimwendo Banda. Ndipo Amalawi amene akamaliza timatinanso mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Page matanywa umene wapage matanywa wainu zina amanyanyira ujede chifukwa dale pamwapo koposa tu chakwera mangololedwa bibi kwa basi anali president ndamene yu ulozo bibi la ku state kuja anapangisa ndi iye osati chakwera ndiye chifukwa chakwera cha mangola mulito akunyamula tumbo la 50 kg tunda ujadide olizi siko ikati likutina liwakutina tu zimezi kufuna dizimva zimenezi zimva ziti zimenezi tizoona ndiponso amene asampase belo wamangidwa Chimwendo siwamasewera akuluakulu unyolo ameneyo wasava munomangidwa ndi mmendo momwe asilikali okhawo ajankagwisa ntchito asilikali kumakaphwanya kumakautcha magalimoto pa parliament aja lero zasinthatu akuluakulu muyezo kapa muyezani zako mulungu amakwe apopo suko unyolo waupala ndi dziko ili ukamayankhula uziganiziranso kuti kuli mmawa. Chimwendo Banda kusamalika konse kuchenjera konse kwatheratu boma atundi boma suya akugona muchitolokosi wagonamo zimene mwina sankaziyembekezera pa moyo wake pano ndi zimene wagonamo. Ulephera kukwera galimoto inyala mimbayo azikwera bwinobwino ameneyo apopo ndewe ayembekezere kuti mpaka na January December lakhala ali kundende Christmas akayionera kumeneko nyimbo amayimba za gospel za mulungu zija wandichosa yapa wandiyika yapa akayimbira konko ayo bwebode asasekeso siku pano zasokosera zineba ine kumandende kumachita kumva kukoma nayenso Jese etu akanamuonesa Jese kabwira koma apindobiko mumbawo ndi adakuliyera mitunda iti atakumpasa koma milandu yake imene ikuenda kuti chini agemule mwa chilungamo amene akalowa kundende ndithu imene chakuti ipezane majaji abwino ndithu chifukwa ndiye direct imene chayo zinachitika ndithu sononso ndi mchewaso zawo amene anampanga chonchichi ndithu ena pamene kugogodi akumenyerera ndithu komwe kwakuchipani dana achita tizoona munthu amene yamasoneza kuchipani ndio lakhale ndi chuma amene chatha ndithu kumangwida zaka zochepa ndithu belo ichitika azatuluka koma ameja direct yake ndithu azamangidwa kusogoloko siapa kaye alandeka chithandizo cha kuchipatalacho inyala udasamampasa chakudya atundetha kunyalani umampasa chakudya ipitirire penepo sina kangokhala kumeneko kulibenso kuthamanga amene amathamangathamanga kuja kweko ndeipitirira ndithu koma kuti akanamwika kumkuyiko kuti ijeni thupija lipwe foko kujeniko kumaulako 6 zingomuluma ndithu
kuti ziyamwe magaziwo kumapitise kumikuyu akaone kuti kodi zuwa limatukira kuti zuwa limabira kuti ndito akaona achizawo meneko azikangowerenga manyuzi basi koma lokhawo nkhakati kuti ndi phiri etu